Добрый день, горячая линия Комиавтотранса. Транспорт реформалӧн медводдза часъясӧ диспетчеръяс вочавидзисны 30-ысь унджык юалӧм вылӧ. Йӧзыс юасисны, кытысь да кыдзи тӧдмавны выль расписание. Норасисны, мый дыр колӧ виччысьны автобус. Йӧзӧс новлӧдан овмӧс видзӧдӧ став серпас бӧрся, чукӧртӧ шыӧдчӧмъяс. Мы пока собираем полностью статистику. Ми ӧні чукӧртам лыдпасъяс шоперъяслысь да спутниковӧй навигациялысь. Став статистикасӧ чукӧртӧм бӧрын ми кутам гӧгӧрвоны, кыдзи ветлӧдӧны автобусъяс. Гашкӧ, ми мыйкӧ кӧнкӧ выльысь видлалам. Сыктывкарса администрацияын уджалысьяс 6 час асывсянь петісны маршрутъясӧ, медым эрдӧдны расписаниеӧн торксьӧмъяс. Ӧткымын шоперъяс велалӧм вӧсна кежавлісны важ туйвизьясӧ. Та вӧсна ӧткымын автобусъяс воисны сёрмӧмӧн. Мэрияын кутасны видзӧдны быд маршрут бӧрся. Мы прекрасно понимаем, что в течение там двух недель уже большинство Ми гӧгӧрвоам, мый кык вежонӧн кызвын йӧзыс, кодъяс пыр вӧдитчӧны общественнӧй транспортӧн, велаласны. Гӧгӧрвоасны, кутшӧм сувтланінъясын петны. Выль маршрутъяс лэдзисны август медводдза лунсянь сы могысь, медым йӧзыс тӧлысьӧн гӧгӧрвоисны, кыдзи ветлӧдӧны. И сентябрь медводдза лунӧ челядькӧд ӧтлаын кокниа да лючкиа воӧдчисны школаӧдз. Эжваын олысь Надежда Уляшова 18-ӧд М автобуслӧн медводдза пассажир. Висьталӧ, мый став выльтор дорӧ век сьӧкыд велавны. Вӧчны тайӧс вӧлі эськӧ кокниджык, вӧлі кӧ йӧзлӧн позянлун бӧрйыны маршрут. Ввели вы вот эти автобусы? Позис вынсьӧдны выль маршрутъяс, но кольны и важ автобусъясыс, медым йӧзыс бӧрйисны, мый бурджык. Сыктывкарын автобусъяслысь маршрутъяс выльмӧдӧны Москваса транспорт университетлӧн ыджыд туялӧм вылӧ подулъясьӧм. Коми Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти вежсьӧмъяс видлалігӧн администрация некымынысь аддзысьліс карса олысь общественникъяскӧд да зілис босьтны тӧд вылӧ став пасйӧдсӧ. Тадзи колльӧдісны 12-ӧд номера маршрут. Юӧртан материалъяс ӧшалӧны автобусъяс пытшкын да сувтланінъясын. Эжваын громкоговорительясын пыр юӧртӧны выль маршрутъяс да сувтланінъяс йылысь. Сыктывкарса администрацияын юӧртісны, мый август 2-ӧд лунсянь «Бур туй» транспортнӧй картаысь доныс чинас. Тӧлысь кежлӧ абонементысь ковмас вештыны 1400 шайт, а водзын вӧлі 1800. Александра Терентьева, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.